Dy binne braaf. Koralle ek. Krekt ûntsnapte Koralle in bytsje. Mar we ha har wer. Se moat noch even wenne oan har fiifsterrehotel. Ja. Sally, Reintje en Uniek. Nee? Krekt wiene se hiel leaf oan it kribeljen. Wûnder. Hey Wûnder. En Koralle. Hey. Hey Wûnder. Sally. Spidey? As we der ek even net by binne. En dêr. Wûnder. Unyk. Sally. En dêrachter is Reintje. Daisy, Peach. Hey. En dêr binne Mario en Glendy. Sjoch, wetter. Dêr is ek in gat mei wetter. Jee, it wurket. Hjir sit ek in gat yn. En wêrom sit dy gatten der eigentlik yn? No, dat hat Djoeke dien. We ha gjin hynder dy't in gat graaft, mar in hûn. Sjoch, dêr is noch in gat. Dy is net hiel djip. Dit is in hazze. En ja, dêr is Dribbel. Oh, niet zwemmen. Ah, gelukkig. Doei. Dit is Bjarni. En Spidey. En Dribbel. Hey. En Dribbel bin ik gewoan twa dagen kwyt. We binne ús katten, alle trije, binne we al twa dagen kwyt. En dan sjoch ik Dribbel foar it earst. Kom ris. Hey, kom ris. Dribbel. Oh. Kom ris. Kom mar. Braaf. Goed zo. Goed zo. Braaf. Goed zo. No, Koralle foar it earst yn har boks. Ja, ik sil de rest even ophelje. Dribbel. Dribbel. Wolle jim earst? Oké. Mario. Dribbel. Hey, Beach. Kom eens. No, jij bent in de box. Doe maar. Nee. Doe nou. Nee. Sally en Wonder. Uniek en Rijntje. Ja. Nee. Goed zo, Sally. Nee. Goed zo. Rijntje. Denk erom, Sally komt erom. Denk om Glendy. Kom maar, Spidey. Zo. Bjarni. Koralle. Hey. Het is in brandmerk fan Westfalen, tink ik. Ik wit net presys hoe't dat stamboek hjit. Mar dat is in Dútsk stamboek, tocht ik. Dus Koralle is ein deutsches Pferd. Wat leaf dan tsjin Bjarni, hè? En Spidey. En Sally en Reintje binne lekker oan it iten. En Uniek, dy stiet dêr mar wat. Want ik fermoed dat dy dêr net doar te stean, omdat dêr in nij hynder is. No, dan moat it earst mar sa. Oké, mefrou? Se moatte noch even wenne oan de nije buorfrou, Koralle. Mar eindelijk is Sissy der wer. Oh, mar. Sissy is ek twa dagen fuort west. Kom ris. Kom ris. Hey. Oh, bah. Koralle is wol hiel leaf, hear. Echt wier, hé. Echt wier. Goed zo. Braaf. Hé. Daar ben ik er wel om tinken. Het is echt heel lief. Echt weer. Oké. Ik zou krijg dat heel lief best. Hier is hier. Dan kun je helemaal lekker eten. Nou ja, ze moeten even nog een wennen. Ik zal voor Coral even wat heen in de box dan. Wat is er?